An Michi seiner Kundschaft gfallt die kinstlerische Verschönerung vun ihrem Rall narrisch gut. Drum möcht's für ihre Freundin aa so ebbs haben. Der Sascha tut aber nimmer mit. Und drum denkt sich der Michi selber a schöns Muster aus. Der Josef und der Gregor wetteifern gegen die Rosi und die preußische Apothekerin, wer das mehrer weiß. Und die Weiber gewinnen. Die Wirtsleit verwechseln ebbs und meinen, dass a Dutzend Nackte daherkommen. Aber die verschwinden gleich wieder, weil der preußische Kellner wegen ihnen fast nackert umeinander lauft. Maja muss für die Schul a ganz a gschwollenes Verserl ausdeitschen. Das lässt sie sich von der Leni einsagen. Der Lehrer deit aber statt dem nachher der ganzen Klass a anders Verserl als Hausaufgab. Der Lenz kommt auf Besuch und mag aber zuerscht net mit seinem Vater spielen. Erscht wie der mit der Klampfen daherkommt, werden's warm miteinander. Die Moorschreiberin hat a so Halsweh, dass nimmer reden kann. Drum vermasselt's am Telefon a Gespräch mit der Rosi und werd für des nachher von ihr a wenig gpflanzt. Beim Brei verreckt a Maschin und der Philipp lässt es seinen Bruder richten. Der is aber kein Fachmann net und macht en Fehler, so dass nachher Glasscherben in die Wasserflaschen einekommen. Und Sarah muss wegen denen ins Spital. Die Uschi will den Philipp wegen denen net ausschmeißen, aber für a paar Tag schickt sie ihn heim. Er sagt ihr aber nachher selber en Dienst auf.